Assalamu alaikum báiyain ókkol, ere onorá ze uggúa muruda dekór, ibá óilde 2000 bosór agor furan muruda dekór de onoráye. Ei muruda uwá kintu Ijiptor mazé faiyé de yá. Beggúnottú aró ziyán ekkán important hotá asé, yían óilde ki hoilé, ei muruda ibár bútore ze ekkán zil faiyé, yían óilde cúnar zil. Ziyán dekónor fore archaeologist, scientist, itará bicí báfonot fori giyói. Kiyá? Ei muruda ibár bútore ze ekkán zil faiyé, yían kintu normal zil no, bólke yían óilde cúnar zil. Toi archaeologist ar de scientist ókkolé báfedde insánor gaar mazé ziín hodin zil asé, íin ódde gussor zil táke de. Mogor muruda íinor galor mazé ze hodin zil asé, íin kiyólla cúnar zil. Ziyánor zoriya kintu ítara bicí báfonot fori gílgoi. Ere onorá ze uggúa lac dekór, lac íbaré 2021or mazé discover goijjé de yá archaeologist ókkolé. E sulor mazé tará báfedde akír añára insánor galor mazé ze ekkán zil asé, yían kintu añára akser dekí de gussor zil. Mogor ei muruda ibár mazé, ei lac ibár mazé ze ekkán añára zil dekír, yían óilde cúnar zil. Akír añára sai, ei muruda íbar galor mazé cúnar zil hontú accíl de yían. Tóile ze sulor mazé archaeologist ókkolé muruda ibáre scanning goijjé, e sulor mazé dahá zadde muruda ibár bútore ze hodin gar fath accíl, bilkul normal accíl. Zeén niki tuáñra añára onoráttu zeilla asé, éilla accíl de yá. Mogor akír galor mazé ze ekkán cúnar zil accíl, yían ekkán extra lagail de. Ancient Egyptian ze hodin manúic accíl, ítara yían mainto de, ítara zodi mori zargói de óile, ítarar ze ekkán ruú asé yían akérotolla bóliyoré sófor goré. E sófor íbar mazé ruúttu hámaha hísab kitab diya foré. Toi ze hodin Egyptian king accíl, dhoóñr dhoóñr manúic accíl, foicáwala ókkol accíl, ítara e zobanor mazé báfito de ki, añára zodi mori zaigói de óile añárar ze hodin gar hák asé, hár ekkán fosi zaibói, bólke zuban foijjonto, zil foijjonto. Toi étolla bóliyoré añára ze sulor mazé akérotor mazé hísab dito zaiyum, añára hísab di nofariyum, zil notáibo de étolla bóliyoré. Étolla bóliyoré nizor ze hodin fuzzíain asé ítararé hoói zaitogói de, aññí zodi mori zargói de óile añár galor mazé ze ekkán zil asé, yíanor uottú arekkán cúnar zil banaiyóre diyó. Kiyá aññí moronor fore hísab kitab dibaccór mazé zil nolage fán, e cúnar zil yíane hísab kitab di fare fán. Cúnar zil zodi nodedde óile añár gar fath beggín hóraf ói zaibói, fosi zaibói, añár hísab kitab ar di nofariyum. Hísab di nofaridde óile añár ze ekkán ruú asé yían akérotor mazé azi zaibói. Zodi cúnar zil notákde óile ze uggúa añárár kúda Osiris asé, íbar muúntu añára zuab di nofariyum. Ze hodin manúic Ijiptor mazé accíl, zen tará bicí namdar manúic, ítara akser yían mainto de, añárar ze hodin gar hák asé iín beggín fosi zaibói, mogor cúna ziyán asé yían óilde asmani banaiya ziníc, asmanottú laimmíl de ziníc, yían honó fosibár nái. Étolla bóliyoré yíaiyó moronor fore sualor zuab di fare fán cúnar zil lagadde, nizor mukór mazé ze ekkán zil asé yían fosi zaibói de étolla bóliyoré. Éilla available lac ókkol asé, ziínor zubanor mazé zil faiyé de cúnar zil. Báiyain ókkol, onorá yiántu hoói faro ze hodin Ijiptor mazé manúic accíl, ítara akser cirikor uore muktola accíl. E zobanor mazé ítara nize baze nizor kúdare banaiyóre nize baze fuzitó. Étolla bóliyoré ítara ki hoitó saá, añárar god Osirisore hámaha añáráttu moronor fore zuab diya foribó. Yíanolla bóliyoré Egyptianor mazé ze hodin VIP manúic accíl, zen tará cúna zurai faittó, ítara nizor mukór mazé moronor fore hámaha cúnar zil dito de yá. Acá gorí báiyain ókkol, onorá yó fottí dinor dhikká ei video ibáttu bout kissú cíki faijjó bóliyoré. Assalamu alaikum.